Islam hoóde yián honó rosmo rewajor nam no. Islam hoóde yián nomás, ruza, héndilla hoekkán gonar ebadotor nam no. Islamoré hoekkán gonar ebadot loi tofsir gorón jaheliyot. Ebadot, siyasot, tejarot, torbiyot, aramiyot, somaj, iín bekkúnor uggúa complete system. Boni Adame sámna óiye de ze honó muckilor hól tuaitó sailé, aiyó añára kúli sai Kuran Córif ar Hádis Córif. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame areggúa hádisor maze formadde, "أتاكم رمضان شهر بركة." Tuáñrar hañsé Romzan aiccé, شهر بركة, borkotor mac. "يغشاكم الله فيه." Zere Allah taalaye tuáñrare borkot loiyóre zafai fele. "فينزل الرحمة." Here rahmot nazel ó, "ويحط الخطايا." Guná ókkolore maf gorí de. "ويستجيب فيه الدعاء." Dua ókkol kobul goré. "ينظر الله تعالى إلى تنافسكم فيه." Allah taalaye here tuáñrar zibba torikka sa, yáni hone hoddúr balaiyé bec gorí fare, zibbator sáñte balaiyére bec gorónor híkka Allah taalaye sai táke. "ويباهي بكم ملائكته." Allah taalar firista ókkolor hañsé Allah taalaye e Romzan aile Romzanoré, Romzanottú faida tulodde manúic hín loiyóre borai goré Allah taalaye. Só añár bondaye hondilla balai ókkol gorér hoiyóre firistar hañsé zai Allah taalaye borai goré. "فأروا الله من أنفسكم خيرا." Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde tuáñra, tuáñrar nofsor maze Allare balai ókkol dehó. "فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله." Becók caki, yáni bodbokto, hóraf manúic uba, unlucky, bodkismot manúic uba, ziba mac ibar maze Allah taalar rahmotottú mahrum óibo. Ó bonda ókkol, ó musolman ókkol, tuáñra yián nosó néki? Allah taalaye añára tuáñrare loiyóre borai gorédde, e borai goríbar saman bonibolla nosai néki añára? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam areggúa hádisor maze formadde, "إن الله فرض عليكم صيام رمضان وسننت لكم قيامه." Allah taalaye tuáñrar uore ruzare foroz gorí diye, añí "وسننت لكم قيامه", Romzanor kiyam, yáni kiyamul lail hoódde, tarabi adde, Romzanor maze zedún nomaz zikir goré, e hínore kiyamul lail hoó. Hínore añí tuáñrar uore sunnot banai diyi. Allah taalaye ruza foroz gorí diye, añí kiyamul lailore sunnot gorí diyi. "من صامه وقامه", ze Romzanor ruza rakíbo, "وقامه", kiyamul lail goríbo, yáni raitor nomaz ókkol foribó, "إيمانا واحتسابا", imanor sáñte ar eklasor sáñte, "خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه." Ó Allah, híba, híbar maar feçottú neille fán goríyore gunáttú héen neili zaibogói. Uggúa manúic maar feçottú óile, nuwa óile, híbattú zendilla honó guná notáke, manúic híbayó bóle gunáttú héndilla fak ói zaibogói. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam areggúa hádisor maze formadde, "من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه." Romzan ibá aró buraittú basé diyó mac. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "من لم يدع قول الزور والعمل به." Ze manúic nahók hotá adde nahók hamottú basi no táke, nahók hotá adde nahók hamoré cúçi no de, wal amala wal jahal, héndilla zailla hamoré cúçi no de, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Allah taalattú zorurot nái de híbaye hána faní cúçi de yián. Uggúa maincé zodi ruza rakí, nahók ham adde nahók hotá, héndilla jahilla ham, bura hamottú zodi dure no táke de óile, híbaye hána faní cúçi dónnanoré Allah taalaye no sar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar uggúa hádisor maze formadde, "As-siyamu junnah." Ruza hoódde yián dhalor dhoil. Ruzai dhal hoódde yiáne uggúa kitafor maze dhal tákile, e dhal yiáne kitaf íbare sóole. Fata façi no zagói, dak no fore, yá bade honókkan uottú atikka zottor foillé yó direct foila dhalot fore de. Héndilla ruza hoódde yiánor dhal. Yián di dhoilla dhal. Ekkán dhal óiye de ki, ruzaye jahannamottú yó basait fare maincóre, héndilla ruzaye buraittú yó basai fare. Tóile ruza yián burailla dhal banai rakí faijjó de óile, tóile tuáñlla bóliyore jahannamottú, jahannamot zaibolla, jahannamor muúntu dhal boni tákibo. Toi ei hádis íbar maze hoódde, "فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن امرؤ سابه أحد، فإن امرؤ سابه أحد فليقل إني امرؤ صائم." Zodi honikka ruza raikké de óile, "فإذا كان يوم صوم أحدكم", honikkattu ruzar din óiye de óile, "فلا يرفث ولا يصخب." Híbaye honókkan guná no goríbo, yahá tak ki honó no sillaibo, yaskhab mani sillon, no udda sillaibo. Híbaye, íbare zodi honikkaye gail dile, honó ruzadarore honikkaye gail dile, íbar gailor bodolar maze íbaye yó mukabela no goríbo, bolke ken hoibo, "إني امرؤ صائم", añí ruza raikki, añí ruzadar, en hoi juab diya foribo. Honikkaye zodi tuáñr uore gail dile, burai hotá hoile, honikkaye tuáñre zalaile. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar uggúa hádisor maze formadde, "ليس الصيام عن الطعام والشراب، وإنما الصيام من اللغو والرفث." Ruza mani bana hána adde fanittu dure tákon no, bolke bekar ham, bekar hotá adde gunáttu dure tákon, híyano ruza. Yáni, tuñí zodi ruza raikkó de óile, hámaha hána adde fanittu dure táikko hoile ruza no óibo. Bolke tuáñttu hána adde fanir fúañti fúañti burai adde nahók hotá, nahók ham, gunar ham, bekar ham, inottú yó dure táka foribo. Hozorot Jabir al-Ansari rodiyallahu taala anhu formadde, "إذا صمت فليصم سمعك وبصرك ولسانك عن الكذب والمحارم." Tuñí zodi ruza raikkó de óile tuáñr hane, tuáñr lesan, zubane, héndilla tuáñr sóke yó ruza rakón sa. Tóile híine ruza rakón mani ki? Zubane ruza rakón mani bekar hotá adde nahók hotá no hoón. Héndilla hane ruza rakón mani hóraf cis, hóraf hotá, gana una, iín no fúnon. Héndilla sóke ruza rakón mani nahók, nahalal cizor uzu no soón. Yián óiye de ki sóke ruza rakón. Te íbar maze Hozorot Jabir al-Ansari rodiyallahu taala anhu ye formadde, "فليصم سمعك وبصرك ولسانك عن الكذب والمحارم." Tuáñr sók, han, tuáñr zuban, iíne yó al-kadhib wal maharim, nahók adde háramottu ruza rakón sa, zeilla niki tuñí hána adde fanittu ruza raikkó, héndilla tuáñr han, nak, tuáñr zuban, iínottú yó nahók adde burai, maharum, háram cizottu ruza rakón sa. "ودع أذى الجار", héndilla jiranore duk donottu dure táko, basi táko. "وليكن عليك وقار وسكينة، ولا تجعل يوم صومك ويوم فطرك سواء." Subhanallah. "وليكن عليك وقار وسكينة." Zodi tuñí ruza raikkó de óile, tuáñr hálot, yáni thánda ónsa, tuáñr uore, yáni beci peaceful, héndilla beci tranquil, beci thánda tuáñr hálot ónsa. ولا تجعل يوم صومك ويوم فطرك سواء. Tuáñr ruzar din adde tuáñr ruza sára dinoré hoóde tuáñra borabor banai no félaiyó. Ruza raikkó de din adde ruza no rakó de dinoré borabor banai félon mani ki? Zodi tuñí buraittú basi no táko de óile, tuáñr gal, tuáñr nak, tuáñr han, iínoré zodi tuñí háramittú basai no rakó de óile, héndilla maincóre zulúm gorattú basi no táko de óile, héttan maze tuñí ruza raikkó de din yián adde ruza no rakó de din yián borabor ói zaibogói. Hétolla Jabir al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu ye formadde, ولا تجعل يوم صومك ويوم فطرك سواء. Ruza ola din adde ruza sára dinoré borabor gorí no félaiyó. Héndilla ruzar aró beci beci fozilot ókkol asé. Baki ehón fozailoré rakí mosailor uzu ekka gorí zai sai. Ruza haré hoó de, ruzar hókum ki, ruzar maze sunnot ki asé, ruzar maze wajib ki asé, ruzar maze háram ciz ki asé, híinor uzu ekka gorí zai. Foila cúrur maze ruza haré hoó de, ruza mani ki? Ruza mani fojor fáçattú lóti beil gole foijjonto hána fani adde héndilla oinno ruza báñge de ciz ókkolottu forhez gorí tákon ebadotor niyot loi. Yiánoré hoó de ruza. Hámaha niyot táka foribó. Ebadotor niyot loi fojor fáçattú cúru goríyoré beil gole foijjonto hána fani adde oinno ruza báñge de ciz ókkolottu forhez gorí tákon, yiánor nam óiye de ruza. Tó ruzar hókum ki? Ruza foroz. Fottí uggúa akol ola, balek, akol balek musolmanor uore ruza rakón foroz. Kiyólla? Islamore fañssán cizor uore buniyad dhaille de héçe ekkán óiye de ki ruza. Buniyal Islamu ala khamsin. Islamore fañs thunir uore raká giyé, hé thuni fañssuwattu uggúa óiye de ki ruza. Héndilla Allah taala yó hádis, Kuran Córifor maze formadde, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Ó iman ainno de manúic ókkol, tuáñrar uore ruzare foroz gorí diya giyé. Tóile ruza ibá akol ola, balek, musolman morotfuain maiyafuaindor uore, am turor uore foroz. Ruzar maze niyot gorá fore. Yáni ruza rakíte niyot gorá fore. Niyot sára ruza rakíle ruza noóibo. Zedún ebadat ókkol Allah taala ye diyé, fottíkkán ebadot niyot gorá fore. Nomaz, ruza, hoj, zedún ebadat ókkol asé. Héndilla ruzar maze yó zodi honikka niyot no goré de óile ruza noóibo, ek nombor. Dui nomboror maze ruza raikkúm hoiyóre niyot goitté zetún foijjonto seheri háibar thaim táke, hétunor bútore rakí féla foribó. Zodi seheri háibar thaim fúrai giyé goi, azanor thaim goille, fojor goille, fojor goli baade zodi ruzar niyot goille, híba ruza noóibo. Tin nomboror maze ruzar niyotore dile dile goille óibo, ruzar niyot fore de no, نويت أن أصوم غدا, en hoiyóre ruzar niyot fora no fore, hono niyot fora no fore. Niyot hoó de híinore goré de, zeilla niki tuñí honokkán ham goríbolla niyot goijjó, aññí e hammán goríbolla niyot goijjí en hoó, náki ham yián goríbolla niyot foijjí en hoó. Añára hoói de niyot goijjí, aññí e ham yián goríbolla, yátoba folna zagat zaibolla niyot goijjí en hoó. Yá yó aññí hailla ruza raikkúm, aiyédde din ibá ruza raikkúm en hoiyóre dile dile niyot gorá fore de. Niyot fore de no. Tóile ek nombor, hámaha niyot gorá fore ruza rakíbolla, niyot híba fojor no façite, fojor no golite gorá foribó, ar niyotore dilor bútore goré de, fore de no. Ehón ruzar maze ki ciz ókkol sunnot asé híin. Ek nomboror maze seheri gorón, seheri gorón sunnot, yáni fuañitta hána hoón. Ehón fuañitta hána háanor maze yót ekkán mosola asé. Hás gorí gang zagar maze azan dibolla sai táke. Azan dile Allahu Akbar hoi uille faní eddúk duddúk taratari óre há fele. Yián golot. Hás gorí ze zaga ókkolor maze exact time loiyóre calendar ókkol neille, exact calendar hín loiyóre amol goré, zeilla niki Malaysia asé, Saudi Arab asé, Pakistan asé, héilla héilla dec ókkolor maze hás gorí ze town ókkolor maze en hodún calendar neille de zin exact time asé héçe. Hotúnor maze fozor façe de, hotúnot bel gole de, hotúnot bel uçe de, iín bekkún exact time ítara sainsdan ókkole, endilla san sóiya ókkole, yá baade bel gola neelare sóiya ókkole, hín exact time ókkol boyan gorí diye de asé. Te ze zaga ókkolor maze héndilla exact time loiyóre azan de, e zaga hínor maze zodi tuñí azan di baade faní háile tuñí fozor façi baade faní háiyo de, híbar zoriya ruza noóibo. Kintu añárar gram zaga ókkolor maze, gang zaga ókkolor maze azan di baade faní háile uán saá foribó de ki azan hotúnot diye, azan honó late gorí diye né, naki azan sóore diye. Zodi muazzine azan sóore diye de óile, fozor no façite azan diye de óile, híba uggúa ór hotá. Zodi hámaha fozoror time goli baade azan diye de óile, hétunor maze faní háile ruza noóibo. Kiyólla tuñí fozor façi baade faní hódde, niyot goródde fozor façi baade. Hétolla yiánoré húciyari gorón sa. Hás gorí gang zaga ókkolor maze ciz yián beci ó. Kiyólla híbaye azan didde fozoror time goille de hétolla no né, ruzar time fúrai giyé de hétolla no né, híbaye zetúnot azan der, hétunor maze uggúa maincé fozoror nuwas foille nuwas íba sóiyi óibo de no né, hétolla azan didde. Tóile zetúnor maze fozoror nuwas fora sóiyi óibo, hétunor maze tuñí faní háile íba ruza óibo né? Albatta ze zagar maze time ot no fa, andár, yátoba ze zagar maze town loire beci dure, ze zagar maze endilla hono exact time loire calendar telendar nai, hé zagar maze híyan azan doiya de ruza hoiya, yátoba ruza rakóiya, hítara becók zane. Azan doiya hotúnot der, yátoba azan didde tunor maze bahár kule hoddúr foór óiye, fozor faitte né, Kuran Córifor maze ziba hoiye de uwa, hala fútare dehá zane no zar, kiyólla Kuranor maze ziba natural uggúa maf diye, hala fúta endilla añárar ede baáz zagar maze keñc sawa. Te keñc de beci siyan ar hodún maincór keñc eni ó lal onno fa. Hétolla hala fútare zodi clear gorí dehá zar de óile, tóile hétunor maze giyar fozoror time goille goi. Hala fútare zodi dehá no zar de óile, tóile fozoror giyar time asé, seheri rakíbar time asé. Tóile seheri gorón sunnot. Fuañittar hána hon. Héndilla fuañittar hánare zeddúr fare héddur ahéri nizaiyóre hon, híyano sunnot. Hodún maincé dóro 3 baze, 4 baze hái, ekkubare gúm zai, lattat gúm zai fele. Toi yián sunnotor helaf. Sunnot óiye de ki, ebbere fozor fáribar aggántu hon. Ar iftari gorón. Héndilla iftarir maze zeddúr fare héddur iftarire age gorón. Yáni bel golibar fúañti fúañti, iftarir time óibar fúañti fúañti iftari gorí felon, iftarire time óibar ade deri no gorón, yiáno sunnot ókkolor bútore. Héndilla iftari goríbar somot maze rutob ho, rutob mani fresh date, yáni keñsa házur. Keñsa házur mani háil keñsa de hono no, híba házur fúai no zagói. Aijó biza asé, biza házur loiyóre iftari gorón, zodi no fare de óile kurma loiyóre iftari gorón, ar zodi no fare de óile faní loiyóre iftari gorón. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame héndilla biza házur loiyóre iftari goittó, no faille fúana házur loiyóre, zibare kurma buli ho, ar zodi híno no fare de óile faní loiyóre iftari goittó. Héndilla ruza loiyóre hás gorí beci beci dua gorón, yiáno ruzar sunnot ókkolor bútore. Hás goríyore iftarir thaimor maze dua gorón. Allah taalaye ruzadaror duare wapes bole ferot no de. Tóile Allah taalaye héndilla ekkán bonus añárare diye de, yiánottú faida tulon sa. Ruzar nafosón ciz ókkol. Ruzar maze hodin nafosón ciz ókkol asé, yáni mukruh. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "وبالغ في المضمضة والاستنشاق إلا أن تكون صائما." Normal thaimor maze golgola de nakot faní diya, bec gorí don, bec gorí gorón, mubalaga gorón, inor maze yián óiye de sunnot. Kintu ruzar maze héndilla bec gorí don nan sunnot no, ruzar maze mubalaga gorí no fari. nakot faní diyadde, golgola gorá, hían gorí fare, kintu bec gorí nogorón sa. Héndilla ze maincé monoré rakí nofaribóu, nizoré nize sóoli nofaribóu, héndilla maincé nizor bibi loiyóre kélon, yátoba kis gorón, yátoba héndilla bibir gaa loiyóre dóron, toron, kélon, yián mukru. Hás gorí ze maincé monoré nizoré nize rakí nofaribóu. Eéne kis gorón yátoba dóron, kélon, iín ruza báñge de cis no. Baki ze maincé nizoré nize rakí nofaré, nizor monoré rakí nofaribóu, híbattú atikká hálot oddúr foijjonto zaibói, zeddúror maze ruza báñgi zaibói, héndilla foijjonto óibo bóliyoré coráiye yiánoré mukru gorí diyé. Héndilla nizor bibir uzu ekkán cáhwator mon diyoré soón, yiáno mukru. Ar héndilla nizor bibi loiyóre bou zamaiye ze hodún ham goré, híinoré ikká bicí baf di, diyan diyoré, kéyal goríyoré, híinoré bicí baf óniya bade, híinoré diyan diyoré nizor bibir uzu soón, yiáno mukru. Héndilla honó bahana sára, honó wojá sára, honókkan cizoré nune soón, moza soón. Kiyólla honókkan ciz bana zilot bazaile honó ruza nobáñge, zettún foijjonto golattú bútor mikká nozagói. Kintu héndilla honó bahana sára, honó bezorurot honókkan cizoré atikká nune soón, yátoba moza buzi soón, coki soón, yiáno mukru. Héndilla honókkan cizoré sabon, golar ikká cocibar dhor loiyóre. Albatta zodi golar ikká cocibar, héndilla golar ikká zaibar, héndilla zodi giyan no táke dóile, dhor no táke dóile muckil nái, saba za. Yián zodi honó sabaile ruza nobáñgibóu, bútor mikká goille ruza báñgibóu de. Kintu sabattú atikká bútor mikká golibar emkan asé de hétolla, héndilla honó golibar zodi dhor táke dóile sabon nano mukru. Ruza báñge de ciz ókkol. Ruza báñge de ciz dui dhoilla asé. Hodún ciz ókkolor zoriya ruza báñgi zagói, e ruza híbar zoriya, híballa areggúa bodoilla ruza dóri dile ói zagói. Ar hodún ciz asé de ruza yó báñgi zaibói, areggúa bodoilla dóri diya foribóu, yá baade kaffara yó diya foribóu. Foila cúrur maze añára ciz ún boyan gorír, ziínor zoriya ruza báñgi zaibóu goi, ar areggúa bodoilla, yáni koza ruza dóri diya foribóu. Ziínor maze kaffara nái. Ek nomboror maze ruzar thár táki baade hána fina hoón. Dui nomboror maze bel goille bóli tháriyoré háfiya gorón. Tuñí tháijje de ki bel goille, asolor maze bel nogole, tóile híbar zoriya ruza dóri diya foribóu. Ar héndilla bel goille bóli tháriyoré nizor bibi loiyóre milmilaf gorón. Kintu hákiyotor maze bel nogole, tuáñttu tháro asé, honó aijja onno faiyóre goródde héen no. Tháro asé, kintu bel goille bóli tháijje de bel nogole. Tóile híbar maze ruza báñgi zaibóu goi, areggúa dóri diya foribóu. Ruzar yad táki baade beci beci golgola gorón, yátoba beci gorí nakot faní don, ziínor zoriya golattú faní coiccé hé mikká. Yáni ruzar tháro accíl, tuñí golgola saisiti beci gorí goijjó. Tóile atikká faní goille goi, héttar maze tuáñttu ruza giya gorí diya foribóu, koza dóri diya foribóu. Albatta tuñí beci gorí nogoró, ene halka gorí goijjó de ere goille goi, híbar maze honó muckil nái. Héndilla feçor maze toc no de ciz hoón. Dóro uggúa maincé gas háiye, yátoba uggúa maincé ar kessú en hodún ciz háiye ziín feçor maze toc no. Tóile héndilla ciz háile yó dode ruza báñgi zaibóu goi. Héndilla maincé bibi loiyóre milon sára oinno honó torika loiyóre nizor cáhwat fura gorón. Yiánor zoriya ruza báñgi zaibóu goi. Héndilla issá goríyoré, bola zoriyoré ho anon, ho gorón, bola zoriyoré. Atikká accidentally óiye de héndilla no. Héndilla ruzar niyot báñgi felon. Uggúa maincé kessú no há. Ódode wacá accíl. Kintu atikká hotún duñijja yátoba, yáni dinor honó thaimor maze, hálas añí ruza báñgi felaiyí. Héen hoiyóre mone mone niyot gorí felaiyí. Tóile híbar zoriya ruza báñgi zaibóu goi. Ar héndilla honó manúic zodi Islamottú neli giyé goi de óile, héttar maze yó ruza báñgi zaibóu goi. Tóile ciz iínor maze koza diya foribóu, kaffara diya no foribóu. Héndilla ar hodún ciz asé de, koza yó diya foribóu, fúañti kaffara yó diya foribóu. Yían óiye de ekkán ciz, ziyán ruzar yad táki baade bibi loiyóre issá goríyore milmilaf gorón. Híanor zoriya ruza báñgi zaibói goi, ruza yó kaza uggúa dóri diya foribó, kaffara yó diya foribó. Tóile kaffara óiye de ki tinnán ciz. Ekkán óiye de ki uggúa imandar gulam azad gorón. Gulam hoódde híin ehón maincé no sine, híinor sistem ehón náiyo. Hás gorí United Nation ottu híinore, law híanor, yáni gulam rakón, gulamor ze sistem accíl, híbare batil gorí diye United Nation e. Toi híin ettar maze accíl, uggúa imandar gulam azad gorón. Yían zodi no fare de óile lagatar 2 mac ruza rakón. Yíano zodi no fare de óile 60 miskinore nize há de héndilla, yáni mazila hána hábon. Yáni honó uggúa maincé nizor bibi loiyóre zodi ruzar yad thár táki baade yó milmilaf goijjé de óile héttar maze íbattú ruzar kaffara diya foribó. Kaffara óiye de ki tinnánottu honó ekkán ciz optional. Foila cúrur maze honó uggúa imandar gulam azad gorá foribó, no fare de óile lagatar 2 mac ruza raká foribó, yíano no fare de óile 60 miskinore mazila hána hába foribó.